Siemanko widzowie, właśnie jesteśmy u naszej koleżanki w domu, Gabrysi, na nocce i jest ogólnie godzina 1:46. Tak, mamy plan nie spać. To jest nasza koleżanka i moja siostra. No i jak mówiłam, nie ma. Jezus, odpakowało się. Sama to odpakowałaś. Nie, samo się odpakowało. Jak mówiłam, mamy plan nie spać do godziny 3:39. Idealnie. Teraz możemy pokazać slime? Tak, właśnie mamy opening slime'ów. To mogę- Ja pierwsza. Ja- Ja oceniam jury. Zuza, trzymaj nam. Ja pierwsza? Nie. No już. Ja oceniam. Dobra. Ale powiedz, że to mój. To jest. Oni wiedzą, że. Czekaj, To jest slime. ale ja mam go dotykać tym, nie masz pozwolenia, nie masz prawa. Nie masz Dobra. prawa. To jest slime o kolorze żółtym. Będę Z brokatem. Sama. Z Tylko brokatem. nie. Mogę na chwilę? Ja wszystko powiem. To jest slime panny Zuzanny. Wiecie, na Zuza, proszę cię. Jak mówiłam, jest on koloru żółtego. Z brokatem. Nie, on po prostu jest posypany żółtym brokatem i wyszedł nam cały żółty jednak. U nas to widać, jakby był taki, nie wiem, żółto-zielony bardziej taki. No, bo mi się pomieszały. No. U was na kamerze widać chyba bardziej żółty. Poczekaj. Możecie... Co ty robisz? Tu Gabi się bawi. Patrzcie Że- i ocencie rozciągliwie. No właśnie, możecie ocenić Czekajcie. rozciągliwość, możecie ocenić, ale ta konkurencja będzie później, jak ocenimy slime. Zuza, możesz już schować naszego. Tu mamy takie piękne Gucci pudełeczko z pokryweczką. ja mam z takim- Gucci ja mam z Louis takim- Vuitton. Dobra. To jest Gucci Louis Vuitton. Dobra. Przechodzimy do następnego. Teraz cały czas Zuzi, później Ani, później moja. I To jest twoje. A Ania ma niestety jednego. no, ja mam jednego, Zuza 3, Bo a jej się Gabi... popsuł slime. No, mi się popsuł, jeden za dużo wodnisty był. A ten, zalekramuj, gdzie można kupić te klej i aktywator. Klej i aktywator proszę zalekramować. Klej aktywator można kupić w M1. Właśnie. Koniec Koniec reklamy. Oczywiście Wiecie czemu, do robienia wiecie, slime'ów. czemu to nagrywamy? Bo nam się nudziło. No właśnie. I wymyśliłyśmy film tak na szybko. Proszę bardzo, to jest następny slime. Oga? Proszę. Ty też. Tu mamy slime'a Zuzi. Jest różowy, ale tak u nas widać bardziej przezroczysty różowy. Widzisz? Taki bardziej trochę. Ale daj mi jeszcze. To jest ją. I oczywiście też ma brokat. Ale nie wiem co powiedzieć. Ale ja Zuza oczywiście musi się kłócić przy nagrywkach. Ej, co ci przeszkadza w wstrzymaniu? Napiszcie ludzie, co jej przeszkadza takiego w trzymaniu slime. No bo on jest mój i własnoręcznie robiony przez Gucci Louis Vuitton. Dobra, twoje już nie pokazujemy. Dobra, przepraszam. Jak mówiłam, jest posypany też brokatem. I mamy pudełeczko Gucci Louis Vuitton. Gucci. Kurde, za chwilę chyba nagrywanie mi się kończy. To będzie następny odcinek. No to szybko robimy. Dobra, ale Gucci Vuitton czerwony kolor. Śpieszymy Nie, się. to od nowa nagrajmy już, ale taki porządny, wiesz. Ale nie, jeszcze dużo, to trochę. Mamy zielonego slajma Zuzi
oczywiście no bardziej pastelowy widać, ale też tu jest brokat, tylko słabo widać, że tu jest brokat. Bo ogólnie Też- to farbowaliście brokat tak. pastkami. Mogliśmy pastkami Pokaż które mam w brokat, pokoju. szybko pobiegnij po brokat na biurku. Dobra, już wiem. Tu A wy robiliśmy na możecie biurku. popatrzeć, jak ja się bawię. A wy nie macie takich slajd. Dobra, brokat. ty się chwalisz. Nie, Takich przepraszam, brokatów ja je polecam, bo dopiero używam i są najlepsze. Patrzcie, Bo ja Zuzia, ich właśnie slime, dobrze... kawałek z tego slima. Nawet jak mało się użyje, to dobrze farbuje, nie wiedziałam. Dobra, Gabi, mogę twoje opowiadanie to samo? Dobra, ja sobie sama, okej? Mogę na chwilę, tylko o kole. Jeszcze chuja. To jest też taki bardziej, to jest Gabi. Gabi to moja koleżanka, to jest Gabrysia. jej. Gabrysia, to jest moja koleżanka. Gabi. To też jest, to jest, miał wyjść pomarańcz, ale to jest taki pastelowy, taki... Różowy pastelowy. To jest Jeszcze taki twój. pomarańcz, taki... Mogę się pobawić twoim... U was widać, że to jest pomarańcz chyba, ale to jest taki pastel u nas. Jest taki odblaskowy, jakby pomarańczowy. Tak. Taki mi wyszedł. No, taki W sumie brokat był jest taki bardzo ładny. fajny, bo jest taki, jakby to powiedzieć. Bardzo fajnie. Tak. No to wkładamy do Ania. Gucci Flaps pudełka. Teraz Pięknie zrobię. A to w ogóle jest Ani. Proszę nie pokazywać, to później. Następny slime Gabi. Mogę się pobawić. Tak samo zielony. Zuza, wyjmij tego zielonego, żeby pokazać, że są te same. Poczekaj, Też bo jest mi się zielony. przykleja Posypa... wszystko. Dobra. Mi tam poleciało. Dobra, nie wiem co tu się wydarzyło, ale przejdźmy dalej. Też To tu... będzie najśmieszniejszy fragment. No, ty masz same bardziej pastelowe. No. To jest mój. Ej, takie same kolory. Moje jest większe, no. Elo. Zuj... O co chodzi? Elo No, 320. Elo, Twoja elo, mama trzy, to dwa, zero. z Oreo. Dobra. Fajne dość. Powiem ci, Gabisia, proszę. I przechodzimy do mojego ostatniego już. Najgłupszy. Co? Wielki jest. Większy od wszystkich. Oprócz ośmiorniczki. Z Moje nadmorza. ośmiorniczki. Z nadmorza. Z nadmorza, tylko ją można kupić, ale mocno. Dobry. Poduszkę sobie podłożę. To jest pies. Dobra, razem podłożę. Już mój slajmik jest Auć. niebieski, bo jakby nie wiedział, to mój ulubiony kolor. Chciałam jeszcze różowy zrobić, A znaczy mój jest różowy, to jest. fioletowy chciałam zrobić, ale mi się popsuł, bo był za dużo Patrzcie, chyba różowy. aktywatora Jak dałam. połączy się te kolory, to wyjdzie fiolet. Fioletowy mi się właśnie popsuł. A i jutro jeszcze zrobimy, jak będziemy... No, to możemy nagrać. nad Białe, co? Jezioro. Białe No, ale my tak o 12 wyjedziemy, bo ogólnie moi rodzice To teraz są na może- weselu. I my to- jesteśmy z babcią, tylko że No mamy... to ile slajmów zdążymy zrobić? 100. Pół miliona. Nie, mamy mało tego kleju. A aktywator jeszcze No wystarczy. chyba, sorry. żebyśmy z babcią poszli do za mną papierniczego, to nagry- może w papierniczym też są. Może? To ja śpiąca jesteś, a nie trochę. Nie jestem ani trochę. Dobra, do widzenia. A w ogóle wkładam do... Patrzcie, Ja mam pudełko Weź mi spodenek tosta. moich pięknych. A ja mam 2 miesiące. Patrzcie! Patrzcie. Dobra. Nie. Cicho bądźcie. Ja mam pudełeczko w tosta. A to w ogóle Gabrysia też ma siostrę, tylko dobrze. tam w innym pokoju śpi Dobrze, jeszcze Powiedzenie ma. Łapencję w górę,
Ania mnie zmusza do nagrywania i cześć. Zmuszam cię. To znaczy zmusiła mnie, powiedziała Po prostu łapeczki w górę. No, Tak. powiedziała mi, ej, i powiedz im, żeby zostawiły... Mówiłam tak. Ona kłamie, wierzcie mi, ona kłamie. Nie, wiesz czym Ja tylko szepnęłam. Ej, takie coś- zostawiajcie łapeczki w górę. No, Tak, żeby to powiedziała, ale żeby, i tak powie- zostawiajcie łapeczki w górę. Jest kłótnia o łapeczki w górę. Jak Tak. zostawicie łapeczki w górę, Ile to jak powiedziała? policzycie ile powiedziałam łapeczki w górę, to zostawcie komentarz, jak policzyliście ile powiedziałam. I zostawcie dzwoneczek i dzwon. O, sorry. ups. To do A się widzenia. bawię slajmem, pa!